Suntar uluhugar bu yıl sayın kültüre getigar ügüs elbek lağırdır dereyenler John interehen tarttılar. Olortan bir destere tohunan uharına lağır bolar. Sana tereli bir tosçitar lağırdıra bu yıl ulus bağlıgın granın ılan sana sağalağını ıksa ılsılar. Suntarda korrespondent Maria Kabilyana basırdadar. Mandarus tuos maulur hatimletiger suntartan siti sahasar gata tümsiyonu kitarı sahasirin narotum mastara Tamara Ignatieva kün bügün anal sordaqtır ılan ülelilir. Biyil tuos oğordaq toyuga deyen tuğunun uğanır lağır terilen ütü tümükteğ bolla. Atın oralı robun? Aha, teni ınaqtar bın tarpı yaqpın oğur oğul. Bılana ınaqtar bın oğur tuğular oğul, kızlar bıt. Лағыр басығы қардыдың қағайна Тамара Игнатьева бұл ұстар иккәрділерге тәрелебет, бион түгінші сумалақ ұлыс бағылың ғранын көйін бұл әне ұлыққы келерді. Аңы тостықтары тағары жылттан бұл өрек бітін ағалатыр. Тост оғордақ тойын көметінен сонтар жақталылары алаға жерлерін саламаннан кергетелер. Бұл ұлысқа ұстарға анал концепциялықтанын арас қайсқалақ үлі барар. Уран тарбақтақтары кітар үліға күл олын түмелі ордық жүгас. Ирде билден оң оғылды бұд, саламаның орды бұд. Бұ саламалар бұд бұлына қаз білді жон. Бұ маңның орды бұд жондар бәйлері бәлі құрды кенже бары ықтары. Еті бастығы қарды бұд, оның отты жа енне кебетер сыл бұд тұқты қара баға. Тос оғырдақ тойғар бүгін алтығылар. Анығызғы ақсанлары төйме қанған ұлысқа тоғынан ұғаны сайды тұрдаға. Мария Кабилиана, Вячеслав Борисов, Сахатлевенте, Сунтар.